Aalisarneq pillugu inatsisissaq nutaaq kinguartinneqartariaqartoq sinerissap qanittuani aalisartut kattuffiit marluk, tassa KNAPK-p aamma SQAPK-p ataatsimoorlutik Naalakkersuisunut oqariartuuteqarput. Taamanna pipallataatigisup pingaaruteqartigisoq suliarineqarnissaa akuerinnginnatsigu. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq toqqaannartumik saqqummiutissavara, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu inatsisissaq nutaaq 2023-mi upernaakkut Inatsisartunut saqqummiunneqartussaq 2024-mut kinguartinneqartariaqartoq sinerissap qanittuani aalisartut kattuffiit marluk, tassa KNAPK-p aamma SQAPK-p ataatsimoorlutik Naalakkersuisunut oqariartuuteqarput. Taakkua uumasorsiut qaleraleqarfinni peqassutsimik misissuinerusariaqartut tunngavilersuuteqarput. Pinngortitaleriffilli aalisartut kissaattaattut misissuisarnerarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisip allanngortinniarneqarnerata nukigiunneqarnera kattuffiit ippigaat. Naalakkersuisut aalisarneq pillugu Ilulissani ulluni kingullerni isumasioqatigiissitsineranni KNAPK-p siulittaasuata Nikkulaat Jeremiassenip kattuffiit marluusut Naalakkersuisunut kaammattuutaat saqqummiuppaa. Taakkua isumaqarput uumasorsiuut aalisagaqassutsimik misissuinikippallaartartut. Siullermik oqaatigisariaqarpoq TAC appasippallaarujorujussuaqaaq. Tassani peqqutigaarput uumasorsiuut annikippallaarujorujussuarmik misissuillutik immap aalisagaqassusia tamakkiisumik ilisimaleqanngitsutut ittoq. Annikittuinnarmik misissuinikkut naqissusiisarnerat. Taanna uninngaffigaarput aamma uninngaffiginngallassuarput. Isumasioqatigiinnermimi aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq peqataasunut tuavisaarisutullusooq nipeqarnera kattuffiit marluusut akuersaanngilaat. Massakkut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliani saqqummiinermi, naalakkersuisut saqqummiinermini annertuumik tuavisaarineq aalajangipallannissarlu siunertarisutut oqariartuutigivaa. Taanna aamma kattuffiit marluullutik akuersaanngilarput, taamanna pipallataatigisumik pingaaruteqartigisoq suliarineqarnissaa akuerinnginnatsigu. Una suliarineqarmat ilissinnukaaparput massakkut. Isumaqataavunga piffissaqarluni oqallisissaapput. Aamma. Aalisarneq pillugu inatsisissap 2023-mi upernaakkut saqqummiunneqarnissaa Naalakkersuisut pilersaarutigaat. Kattuffiilli SQAPK aamma KNAPK siunnersuutip 2024-mi saqqummiunneqarnissaa sakkortuumik kaammattuutigaat. Qulaaniit pinngitsaaliisoqassannginneranik aammalu siunnersuutip peqqissaartumik suliarineqarnissaa inassutigalugu. Aalisarnermut naalakkersuisoq nutaamik eqqarsaatissinneqarluni KNR-imut oqarpoq. Tassa eqqarsaatissinnut aamma tunineqarpugut naalakkersuisooqatigiinni. Aamma oqallisissaqqissutut isigivara. Aalisartut sutigut katersuusinnaappat aamma pinngortitaleriffimmi apeqqusersuinerup aammalu aalisartut ilisimasaasa imminnut apisinneqarnissaat ujartorneqassappat. Uumasorsiuut aalisartut tikillugit aalisagaqassutsimik misissuilluartariaqarnerannik kattuffiit kissaataannut Pinngortitaleriffiup aalisarfinni misissuisareernerarlutik akissumminniallapput. Misissuinermili ningittakkanik pisat atornagit qassutinik pisat misissorneqartarput. Pinngortitaleriffik ilisimatuussutsikkut Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu aalisarfinni sannamik misissuisarpoq. Sanna atorlugu qassutinik pisanik misissuisarpugut, taakkualu atorlugit qaleraleqassuseq nalunaarsortarparput. Tamannali naammanngitsoq aalisartut piniartullu kattuffiit marluk isumaqarput. Peqassuseq sukumiisumilluunniit nalilersorneqanngitsoq, TAC apparsarlugu, ilaasortatta ilai aalisarunnaarsinneqarnissaannik siunertamik saqqummiineq akuersaanngilarput kattuffiit marluulluta. Nalunngisarput aalisartutut kangerluit pineqanngisaannarput uumasorsiuunik. Taamaallaalli fabrikkimi misissuisarlutik. Akorngatsinnut pillutik misissuisaleraluarunik paasissagaluarpaat qalerallit milliartunngitsut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede kissaammut maanna oqaaseqarumanngilaq. Taamaaliortinnani naalakkersuisoqatimi partiillu allat isumaat tusaqqaarusullugit KNR-imut oqaatigaa. Nunatsinni suliffeqarfiit namminersortut annersaat Polar Seafood nunat tamalaat Ruslandimut pillaatitut iliuuseqarneranni aamma eqqugaarput. Naak maanna inuussutissanut tunngatillugu Ruslandimut kinguneqartitsisoqanngikkaluartoq Ruslandip aningaasarsiornikkut mattunneqarnera pissutigalugu niueqateqarniarneq ajornakusoorpoq. Ruslandimut tunisassiornerput unittooqqavoq. Aningaasaatittami tigusinnaanerat qulakkeersinnaanngilarput. Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuat Henrik Leth KNR-imut oqarpoq. Royal Greenlandip Namminersorlutik Oqartussat kaammattuuteqareersullu Ruslandimut niuernini unitsikkallaraat Sermitsiaq AG-p ippassaq aamma allaaseraa. Inatsimmik tunngaviusussamik suliaqartut innuttaasunik qanimut naapitsisinnaanerat Naalakkersuisut atorunnaarsippaat. Isumalioqatigiissitamut suliakkiissummi septembarip qaammataani nutartikkami tamanna atuarneqarsinnaavoq. Sulinissamut piffissaqartitaasup sivikippallaarnera covid-19-ilu pissutaasut isumalioqatigiissitaq Facebookimi taama paasissutissiivoq. Naak innuttaasut tikillugit peqataatitsisinnaanngikkaluarluta inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitat sulinerannut tunngasunik taamatut oqallittarfiisigut nittartagarlu atorlugu paasititsiniaanissarput pingaartipparput. Maannalu tamanna piareersarneqaleruttorpoq. Isumalioqatigiissitap siulittaasua Kuupik V. Kleist oqarpoq. Ukrainemi sorsuttoqarnerani inuppassuit qimarratileruttortut una angut Ukrainemeersoq ukiut marluk affarlu Nuummi najugaqartoq killormut Ukrainemukarusuppoq. Taassuma angajoqqaavi Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanni Kievimi massakkut aamma sorsuffiusumi najugaqarput. Angajoqqaakka ikiorusuppakka Ivan Tomanov sorsuffimmukalernerminut ilaatigut tunngavilersuivoq. Måske jeg kan 30-nik ukiulik Ivan Tomanov Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqartoq Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaani Kievimeersuuvoq. Nunagisami sorsuffiunera isumakuluutigigaa isikkuatigut takuneqarsinnaalluarpoq. Det er lidt svært at beskrive banen. Qanoq nassuiassallugu nalunalaarpoq kisianni artornalaaqaaq. Ivanip angajoqqaavi uani Kievimi russit sakkutuuisa qaartartunik saassuttaqarigaasa ilaani 3 millioningajannik innuttaasoqartumi massakkut najugaqarput. Jeg skal tage til Kiev. Først, jeg vil prøve at flytte min familie. Ilaquttakka isumannaatsumukaanniarlugit immaqa nunamut allamut siullermik Kievimukassaanga, taamaalioreeruma qanoq iliorsinnaassanerlunga takussavara. Aallariataarsinnaanngikkallarporli nunamummi allamukarniaruni passeqartariaqarpoq, pisoqalisimammalli nutaamik passitaarnissani utaqqiinnarnerarpaa. Ukrainemimi sorsuttoqarnera isiginngitsuusaaginnarsinnaannginnerarpaa. Først, jeg tager det meget personligt, fordi min familie er Aallaqqaammut inuttut sunnerneqaatigisorujussuuara, ilaquttakkami illoqarfimmi qaartartumeerisaqattaarfiusumiipput, kisianni aamma nunaga nunamit allamit, tassa Ruslandimit saassutarineqarpoq. Taamaammat aamma Ukrainemi innuttaassusilittut namminerlu inuttuinnaanngitsoq sunnerneqaatigaara. Pisariaqassappat sorsoqutaarusussinnaanersoq aperineqarami eqqarsarpaseqqaarluni ima akivoq. Aap. Sooruna? Hvorfor? Hvis nogen prøver at dræbe dig, din familie, dine venner. Sooruna, illit ilaquttatit ikinngutitillu toqunniarneqarussi taava qanoq iliussavit? Apeqqummut akissut ersarereerpoq, taamaammat kikkut tamarmik paasisinnaassagaat ilimagaara. Ivan piaartumik Ukrainemukarusuppoq. Udlændingestyrelsen lovede mig at hastebehandle mit sag. Nunanut allanut aqutsisoqarfimmiit suliassaq uannut tunngasoq sukkasuumik suliarineqassasoq neriorsorneqarpunga, tamannalu massakkut utaqqiinnarpara. Ullumikkut tallimanngornermi ualilluarnerani Ivan Tomanov nunatsinniit suli aallarsinnaasimanngilaq. Atomimik nukissiorfik Zaporizjzja Ukrainemi illoqarfissuup Zaporizjzjap 750.000-inik innuttaasulli ungasinngisaaniittoq russit unnuaq tiguarpaat. Nukissiorfiullu ilaa sungiusarfiusartoq ikuallammat Ukrainemiut qatserisartuisa qaminniarlugu ulappupput. Naggataatigullu qamissinnaasimallugit. Zaporizhzhia atomimik nukissiorfiit Europami annerpaartaraat. Atomimilli nukissiorfik alla Chernobylimiittoq russit aamma aseroreerpaat. Taannalu Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaaniit Kievimiit 100 kilometerit missaannik ungasinnerusumiippoq. Ukrainemi præsidentip Zaporizhzhiamik tiguaaneq peqqarniisaarniarnerunerarpaa pingaartumillu iliuuseqaqqusilluni. Якщо буде вибух, це кінець всім. Qaartoqaraluarpat suut tamarmik naggatigissavaat. Europap aamma Europamiit iliuuseqarnikkut russit sakkutuui unitsinneqarsinnaapput. Taamaalilluni Europami ajunaarnersuaqarnissaa pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Russit nukissiorfimmik tiguaanerat innaallagissap qaminnissaanik peqquteqartoq illersornissaq pillugu akademiimi lektori Claus Mathiesen DR-imut oqarpoq. Ukrainemi atomimik nukissiorfik nunami nukissiuteqarnerup 40 procentianik pilersuisuuvoq. Ukrainemilu aamma Europami tamarmi atomimik nukissiorfiit annerpaartaraat. Eqqugaappat illoqarfippassuit taakkualu eqqaaniittut tamanna angorusunneqarsimappat najugaqarfippassuit taartuinnanngortinneqassapput, Claus Mathiesen DR-imut oqarpoq. Ukraine nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortaanngilaq. Naallu russit Ukrainemut saassussinerminni nunamut suli siaruaakkiartoraluartut NATO-sorsunnermut toqqaannartumik akuliutissanngitsoq illersoqatigiiffiup qullersaa Jens Stoltenberg ullumi oqarpoq. NATO-mi nunanut ilaasortanut illersoqatigiiffiuvoq. Nunat 30 isumannaatsuutinnissaat suliassatsinni pingaarnersaavoq. Ukrainep avataani sorsuttoqannginnissaa qulakkiigassaraarput. NATO Ruslandimut sorsukkusunngilaq, Stoltenberg oqarpoq. Qeqertarsuarmi Pilersuisumi ukiuunerani nioqqutissat amigartuartarneri innuttaasut qatsulluinnarpaat. Qeqertarsuarmi ukiuunerani nioqqutissat nunguutsisarneri qangali iliuuseqarfigineqannginnerat Qeqertarsuarmiut ilaasa isornartorsiorpaat. Qeqertarsuarmi ulluni makkunani immap qanoq sikuutiginera uani takusinnaavarput. Imaaliallaannaq umiarsuaq nerisassanik pajulluni maanga tulassinnaanngitsoq takuneqarsinnaavoq. Sivitsortumillu umiarsuaqarsimannginnera Pilersuisup nioqqutissaatai qimerloorlugit takuneqarsinnaavoq. Soqanngilaq. Pisariaqartitatsinnik soqanngivippoq, taamaallaat iipili aqitsuinnanngornikut. Sapingaqartuulluni pisariaqartitatsinnik soqanngilaq. Ajorluinnarpoq. Amigaatigivissorpagut. Qeqertarsuaq ukiuunerani umiarsuarmik tikinneqarsinnaaneq ajormat nioqqutissanik sivisuumik atasinnaasunik pilersorneqartartoq Pilersuisup ilisimatitsissutigaa. Ukiukkulli sikuunngikkaangat umiarsuaqarsinnaatillugu naatitanik nillataartunillu pilersorneqartarluni. Ukioq mannali sikuummat illoqarfik umiarsuarmik tikinneqarsinnaanngilaq. Pilersuisumilu nioqqutissanik nutaanik amigaateqalerneranik kinguneqarpoq. Ajorpoq, amigaateqaqaaq, allatut ajornartumik nunanut allanut imaluunniit Danmarkimut ernerput aqqutigalugu pisiniutsittarpunga nassiutsillugillu, maani pisiassat ajornangaarmata. Nioqqutissat qulimiguulimmik assartorneqarsinnaasut Qeqertarsuarmut tikisinneqarsinnaasartut assartuisinnaanerli killeqartoq Pilersuisumi pisortap nassuiaatigaa. Nioqqutissalli naatitaannaanngitsut amigaatigineqartarneri Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaasa qatsuppaat. Nuanninngitsorujussuuvoq ukiuni arlalinni taamanna ingerlajuarnerput, imaaligaangat mannii allallu atorfissaqartitakkagut, ilaa soorlu poorskilernerani tamakku atortakkagut amigaataajuaannarneri. Massakkut manniligassaagaluarpoq. Pilersuisup nioqqutissaataasa amigaateqartuartarneranik innuttaasut oqariartuutaat Pilersuisumit paasiuminaatinneqarpoq. Qeqertarsuarmimi nioqqutissanik sivisuumik atasinnaasunik ukiuunerani pissamaateqarluarnerarpaat. Qeqertarsuaq nalinginnaasumik ukiuunerani sikusartuuvoq. Taamaammat nioqqutissanik nalinginnaasumik sivisuumik atasinnaasunik ukiuunerani pilersortarparput. Taakkulu amigaatigineqanngillat. Taamaammat Qeqertarsuarmi pisiniarfik nalinginnaasumik nioqqutissanik amigaateqartartutut KNR-imi isiginnaartartunut saqqummiunneqassappat ajuusaarnassaqaaqa. Januaarikkunniilli amigaateqartarput ukiut kingumut tamarluinnangajaasa. Sikusarnera assigiinngitsuugami taamaammat eqqarsarnerliorneruallaaqaaq kingusissukkut pajutsitsiniarsarisarneq. Niuernerup tungaatigut nunatsinni soorlu maani sikusartukkunni taanna ilikkaqqunnaraluaqaaq aqutsisunut pisiniarfimmi, tassami oqaasissalinnut tamakkununnga. Qeqertarsuarmi ukioq kingulleq nioqqutissanik nunguutisoqartarsimanera Pilersuisumi pisortap nassuerutigaa. Ilumoorpoq ukioq kingulleq upernaakkut nioqqutissat imissutiginiarneri unammillernarsimanera. Pisiortorfigisatta allanngornerani nioqqutissat eqqortumik imissutiginiarneri unammillernarsimavoq. Tamanna peqquteqarpoq nioqqutissat ukiut siuliini tunisarineqartut kisitsisinngorlugit nioqqutarineqartaraluartut pigineqarunnaarmata. Ajornartorsiut iluarsineqareerpoq siornatigorniillu ukiuunerani pilersuinermi imissutigisartakkatsinnik amerlanerusunik nassiussuisoqarnikuulluni. Ukiuunerani umiarsuarmik assartuisinnaasoqartillugu nioqqutissanik nutaanik Qeqertarsuarmut imissutigisarlugit Pilersuisumi pisortap aamma oqaatigaa. Umiarsuarli tikissinnaanngikkaangat nioqqutissat nutaat amigaataalersartut aamma nassuiaatigalugu. Taamaattorli illoqarfinni allani aamma ukiuunerani sikusartut assigalugit nioqqutissat sivisuumik atasinnaasut pigineqartartut Pilersuisumi pisortap oqaatigaa. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen nunarsuaq tamakkerlugu nukittuneqqusaannermi peqataasussanngorpoq. Taamaalilluni kalaallini siullersaalluni World's Strongest Manimut unammeqataassaaq. Angutit nukittuneqqusaannerat World's Strongest Man USA-mi illoqarfimmi Sacramentomi majip 24-aniit 29-ata tungaanut ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Kim Ujarak Lorentzenip nukittuneqqusaannissamut pisortatigoortumik qaaqquneqarsimalluni Facebookimini uppernarsarpaa. Taamaalilluni kalaallini siullersaalluni unammeqataasussanngorluni. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen februaarip 12-aanni nunatsinni rekordileeqqippoq. Tamatumuuna 425 kilo kivikkamiuk. Ukiut 45 matuma siorna 1977-imi World's Strongest Man Hollywoodimi ingerlanneqaqqaarpoq. Ukiullu tamaasa nukittuneqqusaattoqartarluni. Sacramentomi nukittuneqqusaannermi pisussat aamma kikkut ajugaasarsimanersut nittartakkami The World's Strongest Man .com-imi paasisassarsiorfigisinnaavat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut. Aqagulu pisussaq tassa Kotap nersornaasiinissaa KNR TV-kkut nalunaaqutaq 19.50 aallakaatinneqassammat eqqaasitsissutigisilaaginnassavara. Nipilersornerup silarsuaaniiginnarluta tununni takusinnaasatsitut assinik naggasiuteqassaagut. Nuuk Snow Festivalernerani Nuutoqqami tusarnaartitsisoqallattaavoq, ippassarlu unnukkut Akilinermiut Tun Aqi aamma Killaq tusarnaartitsimmata qitittunit naggasiuteqassaagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.